El bruxismo es una patología que traslada el estrés a la boca y el paciente inconscientemente mientras duerme se pasa toda la noche apretando o rechinando los dientes de un lado a otro. Con el tiempo el paciente desgastará todos sus dientes y tendrá sensibilidad en todos los dientes. Esto se traduce en una reducción del tamaño que se verá significativamente más pequeño. El problema del bruxismo es que puede llegar a destruir por completo las piezas del paciente. Uno de los síntomas característicos del bruxismo es que el paciente nota como que se le ha caído un trocito de diente y no ha sido comiendo, sino que de repente descubre que le falta un trocito. En algunas ocasiones también, cuando se levanta por la mañana, nota como las encías inflamadas, incluso sangrando. Y eso es un claro signo de que hay bruxismo.